Shalom. Saluhut parhalado HKBP Bonang Indah. Pasahaton selamat hari Minggu madihamu amang inang. Remaja naposo bulung nama dohoti ibadah di gereja nang di Bagasta Marsada-sada. Selamat hari Minggu madihamu amang inang parhalado nami. Huriani tuhatta nahina holongan marsada ni roha mahita musesa darion laho mamuji tuhatta di minggu pasapuluh pituhon dung Trinitatis atong sian nasa roha dohot hapor siaon tapasangap matuhani tapuji maibana marhite edde pujian songon topik ni mingguta sadarion hapor siaon napaluahon tapuji matuhatta marhite buku edde 310 sada mamukas yan ayat sada 1 ayat 3 sotung ditulak. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi porbadia na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Positutudo rohaku, manang hamatian, manang hanguluan, manang akka surusuruan ni debata, manang harajaon, manang hagogoon, manang akka na masanwaing, manang akka na rusugot, dang terbaheni manirangi hitasian haholongon ni rohani debata, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus tuhatai. Haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suhatu dosan amanami na di banua gijang. Mauliate marohanami tuho
Ala dilehon ho anak muna sa saday tu hami, jala di palua ho hami sian gonggoman ni sibolis. Hupangido hami tu ho, say ramoti mahami di bagasan hatam, asa mergogo hami, jupa masa hasusaan dohot hagogotan. Say sisa madusa nami dohot pangalosyon nami di hatam na badiay. Say perbadiay marohanami marhite-hite todim, jala pamasuk hami tuhangoluan sogot. Asa pujion nami hodisi rodi saliling nileleng na. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji Tuhata marhite edes sian 500 sada ayat sada 1 ayat 2. Sai ditogu togu Yesus. Patik ni debata di minggu tasadarion iman adienet sian patik perjolo dohot lapatanna. Patik perjolo ahu do jahuba debatam ninna debatata dang jadi marakup ahu bahenommu debatam. Dia do lapatan ni ondo ikonu biar rohata jala humolong jala upos mida debata asa mida nasana adong. Ido sahatna atung rak mangido gogo mahita tu debata laho mangulahon naho bartu patik nai. Ale Tuhan debata sai pargogoy mahami mangulahon naho bartu patik nai. Amin. Tapuji Tuhata sian buku ede nomor 425 mamuka sian ayat sada 1 ayat 2 batu mamak diawon. Batu mamak diawon.
Patopotima dosata tu debata martangiang mahita. Ali Tuhan debata nabadia jala nabonar. Para si roha jala partalup ni roha jala nabasar doho. Say marpangulahi marohami dahami. Dibaheni say sisa masudido sa nami. Ndang adong nahupangasahon hami dukon asin ni roham. Hatigoran na pinatupan ni anak mudo nahupangasahon hami tujulom. Dibaheni pasonang jala apuli mahami akan na hinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosa. Songonon dohata ni Jehovah, unang ho mabiar ayahu do siluluhon ho, nung apola hujou guarmo ahu napunaho. Hasangapon madi debata na digijang. Amin. Tapuji matuhata marhitekor merequire.
Tapuji matuhata sian buku ede nomor 420 lalu mamuk kasian ayat sada dohot ayat tolu hona loja hona sorat. Tangihon maha tani debata nagabi epistelta di minggu sadarion tersurat di 2 Raja-Raja 5 mamuka sian ayat sada 114 tajahama marsikat sorim. Haroro ni Sinaeman tu Samaria. Ia Sinaeman partogi ni parangan ni Raja sian Aram. Jol mana sangap do ibana diadopan ni tuanna jala marmulia si tutu. Ay marhite sian ibana ditupakon Jahuba hamonangan tuhalak Aram. Jala ulubalang na terbarita do ibana alay purwon. Dungi borhat sahali halak Ram marogkom. Sada boru-boru na met-met dibahen ma ia gabe siburuan ni modal Madina. Dungi Roma hatana tu soranganna out niadupan ni panurirang na di Samaria tuan ki say napaluaon na do ibana sian purunay. Dungi Roma sinaaman pabotohon barita itu tuanna ginnama songonon hatani boru-boru na sian tano Israeli. Jadi ninna raja sian Aramima atong borhat maho hutongos pesada surat tu raja sian Israel dungi borhat maibana dibuan huhut 10 talenta perak dohot 6.000 ekel sere dohot 10 salinan pahian namarhadohonan. Dungi di pasahat masurati tu raja sian Israel songonon do hatana. Molo sahat suranon tuho idama naung sunsur to manokot ho naposokku di sinaaman asapalokku ibana sian puruna. Jadi dung dijahar raja sian Israel surati diribahi mapahian nahuhut didok tung dibata maahu terbahen ahu mamunu dohot pangoluhon jolma umbahen marsuru raja itu ahu paluahon bawai sian puruna dibaheni uatada jala ida hamuma na sinidir do ibana tuahu. Alai dung dibege si Elisa halak ni debata naung diribahi raja sian Israel pakaianna disuruh suruanna tu rajai mandok tu ibana puasa tung pola ribahonmu pakaianmu uai ragian ibana tuau asa tung diboto na adong dosa da panurirang di Israel. Jadi Roma Sinaiman merdongan hodana dohot huretana laos mangulon
dijolo pitu ni si Elisa. Dungi disuruh si Elisa masuruana mandok tu ibana. Laho maho mari di pitu hali di bagasan Jordan. Gabe semuang masibukmu sian tuho jala ias. Jadi terima si tutu masinaeman mangarutus merdalan huhut didok. Idama nahuripudo ruar ibana madapoton ahu jala jongjong huhut majou-jou goar ni Jahoba debatana huhut jamahonon na tanganna tu sahiti laho paluahon asas paluahon ahu sian purui. Da dumenggan do sungai abana dohot parpar akana di Damaskus sian saluhut aek di Israel dang tarbaen au huroha maridi disias asa malum hialakku jadi masyulak ma ibana mangurutus mardalan piri-pirion situtu. Dungi Roma jumonok akan naposona didok mamedok ibana ali amang tung surah hata naduk didok kon pandurirangi patu paommu da patu paommu doi lam nuaing ma dung didok tuho maridi maho asayas. Jadi tuat ma ibana jala mangukor di bagasan Jordan pitu hali hombar tu hatani halakni di bata jadi sumuang masibukna songon sibuk bisa dadak danak gabe iasma. Ido sahatna martua doakan na tumangihon hatani di bata jala naupiopsa. Amin. Tapuji matuhata maritekor ina parari Kamis.
Tapuji matuhatta sian buku ede nomor 260 lalu mamuka sian ayat 2 sahat ayat tolu debataku do dongaku. Tidak kon ma hapur siaw tai songon nahina tidak kon didongat tasa hapur siaon di sadok portibion rap mahita madok ahu porsea di debata jahuba ido ama pargogo na suatu dosan na tumok palangit dohotano ahu porsea di Yesus Kristus anak ni debata jahuba na sasadai ima na tinibuhon si Maria nagabe-gabean si Anton di perbadia andorang sohabubuhan ido tuhatta na tumaon na bernit di panghuman ni selatus na mati terpazil do ibanda di hau pinorsilang na tuat tubanu toru dumitanom na mulak mulu dari patuluhon na manai tu surgo laun dul tu siamu ni debata jahoba amanai pargugo na suatu dosani disima ibana pay mamulak sugot tanon manghumi halat na mangulu do na mati ahu persea di tondi perbadia jala odong sadahulia na badia kuriah atau panhala Kristen akan na badia doh di hasan dosa doh di hatay na mandok mula mangulu sugot daging halak no mati doh di hanguluan na sora suda. Amen. Tapuji matuhatta marhitekor ama. Tatangihon ma tikting ni huriata di bagasan Minggu Sadarion. Huriana hinaholongan di bagasan gowarni Tuhata Yesus Kristus. Saunari tatangihon ma tikting ni huriata di bagasan mingguon. 5 Minggu sia Oktober 2022. Parjolo, Gowarni Minggu ta sadarion ima di Goari, Minggu pasapuluh pituhon dong Trinitatis, doho topik haporseaon na paluahon. 2. Jadwal parhobas. Namarhobas di parmingguon arian, ima Bibel Pro Bertauli Boro Hutauru. Bibel Pro HKBP Tangerang Kota. Pendeta Haris Sitorus marhobas di Parmingguan Arian pukul 10 WIB di HKBP Kodia Tangerang. Tolu, pilihan khusus. Di Ari Sadarion Minggu sia Oktober 2022 papungu pilihan khusus dohita tuha porluan ulaun tahun kesehatan saresot HKBP Bonang Indah. Na di pasahat marhite amplop khusus na naong pinarade ni Huria jala di pasahat tu bagasan kotak pilihan paduahon. 4 PHD seksi lansia.
Di hari Rabu 12 Oktober 2022 masuk pukul 10 WIB di Patupado PHD Seksi Lansia. Ruas naung marumur ono 10 tahun tugijang. Sinosohon tu sude lansia ni huriata asaria madohoti ulauni. Tiktingon mana gabe undangan resmi tu sude horong ni lansia. 5. Mangapuli. Di Patupa Huriata do acara pangapulion tu parjolo keluarga Nyonya TM Pasaribu borusiahaan wek Bethlehem. Di hari sadarion Minggu sia Oktober 2022 masuk pukul 10 toluip na maringanan di perumahan Teratai Gria Asri Blok F4 nomor 5 RT 017 04 Legok. Siala naung jumolo di alap tuhata si matua boruni inang borusiahaan ditiki naung salpui. 2 keluarga si matupang boru pakpahan wek prata di hari sadarion Minggu sia Oktober 2022 masuk pukul 10 sia 30 WIB na maringanan di perumahan Medang Lestari Blok B Tolu J02 RT 005 012 Medang siala naung jumulo di alap tuhata na toras boroni amang si matupang ditiki naung salpui. Tolu keluarga MD Hutajulu boru ritonga we Judea. Di hari Jumat 14 Oktober 2022 masuk pukul 20 WIB di Patupa Huriata do acara pangapulion tu na maringanan di perumahan Dasana Indah Blok SMC nomor 6 Bonang. Siala naung jumulo di alap tuhata na toras boruni amang MD Hutajulu ditiki naung salpui. Setuhata ma na mga pulis sude keluarga na tininggalhon ni naung jumulo modingi. Paunopon pertanyaan WIB di hari Rabu 12 Oktober 2022 masuk pukul 20 WIB di Patupa Huriata ma pertanyaan WIB na parjolo WIB Judea di bagas ni keluarga HI Manulang Boros Litonga na maringanan di perumahan Dasana Indah Blok RI 17 nomor 10 Sadabonang. Paduahon di wek Bethlehem di bagas ni keluarga G Sarumpait Bornenggolan na maringanan di perumahan Astar 3 Blok Atolu 20 Sia RT 0703 Lego. Di Pangido tu sudi ruas ni Huriata tarlumobi na adong di wek nabe asaria madohoti pertanyaan ni. Napapituhon tikting pasu-pasu parbagason. Tikting paduahon. Neng majalo pasu-pasu parbagason ma. Ima Deborah Agnes Cesaria Borhutahayan ST. Boruni Amata Ronald M. Hutahayan. Tubuni Inat Tarita Deliana Borusinaga. Na maringanan di Perum Dasana Indah Blok TA 10 nomor 20 ruas ni HKBP Bonang Indah Resort Bonang Indah. Dohot Orwana Erik Juliandri Simajuntak ST anak ni Amata Thomas M Simajuntak Nahinan tubuni Inata Tugina S Boruhuta Barat na maringanan di Jalan KL Yosudarso kilometer 8,2 Komplek PU nomor 22 Medan. Ruas ni HKBP Sudirman Medan Resort Medan. Pamasumasuan naing di Patupa di hari Jumat 14 Oktober 2022 di HKBP Sudirman Medan Resort Medan. Walu ujian akhir parguru malua dohot makatidakon haporsiaon. Di hari Minggu 16 Oktober 2022 nenengro di Parmingguan Harian di Patupa Huriata do makatidakon haporsiaon tu parguru malua tahun parsiajaran 2021-2022. Hobbartusi pinabotohon tuhita ima na parjolo di hari Minggu sadarion sia Oktober 2022 masuk pukul 15 WIB maringanan di gereja di Patupa Huriata do ujian tertulis tu parguru malua jala tusde parguru malua di Pasahat Huriata ma formulir isian na naung pinarade ni Huriata jala formulir isiani di Pasahat Musetu Sekretariat di hari Selasa pukul 10 WIB sahat tu pukul 20 WIB. 2 di hari Sabtu 15 Oktober
masuk pukul 10 WIB maringanan di gereja di Patupa Huriatama ujian lisan tu parguru malua di Jolo Nina Toras Nabe. Dong sipul ujian lisan di uduti ma pertangyangan na Toras do ianakon parguru malua huhu di Patupa gladi bersih. Tiktingoma na gabi undangan resmi tu sudena Toras ni parguru malua asaria madohoti ulaoni. Tolong berperdomuan tu acara makatidakon hapor siaw sinosohon tu sudena Toras doh ianakon parguru malua asa sahat ma di gereja pukul sia 30 WIB adorang so masuk parmingguan sia pelian parhepengon doho torok miruas naro di parmingguan naung salpu boy mata jaha di pail na naung pinasahat huria marhite WA group manang WA keluarga manang pribadi 10 selamat ulang tahun parhalado rap doho ruas ni huriata pasahaton selamat panjang umur gok las ni rohama sude ruas ni huriata na marulang tahun hatu tubuh dohot ulang tahun hok ripe sia tanggal tolu sahatu tanggal sia Oktober 2022 hata nitu hata si Peopota ima natar surat di Zakaria walu ayat 10 alai on mahata aka si baheno muna ganukma madok hata hasitongan tudonganna hasitongan dohot uhum hadameon ma panguhumon muna di partukoan muna aka goar-goar na marulang tahun hatu tubuh dohot marulang tahun hot ripe boy mata jaha di pail na naong di pasahat huria marhite WA group WA keluarga dohot pribadi songonima tikting ni huriata di bagasan minggon tu hatama mamasu-masu hita amin. Naing begot tama barita na uli na pinatolohas ni Naposona marede mahita siyan buku ede nomor 736 ayat 1 sa 1 ayat 3 Jesus haposakko.
nami hodotok tong ale Tuhan nahu parsigat tungi hami arian dohot podari. Hilala hami do pandongan yon mudi hami napataru hami boy marlas ni roha marpungu di bagas joromon. Atong Tuhan neng marsaringar mahatam mamakulingi hami. Atong makuling maho ay nungarade hami saluhut na manangihon. Marhite Jesus Kristus martangia kami tuho. Amen. Horas madihita saluhut na. Hurian itu hata na hinaholongan ni bagasan Jesus Kristus. Alaun depe hita pajupang deng gandura hita masih tadaan nang penakgining naung dipabawa di tik-tikta. Hami namar goar bibel pro bertauli boru huta uruk dainang pangitubu boru huta barat. Jalanunga sada satonga taonok kami makobasi di Huriatta HKBP Tangerang Kota. Ay majo partinandaan singkat aladang pola daw bonang indah sian Tangerang Kota bodorahita marsijupangan mang nadia kaulaon nauli nadenggan boydo nang hita musemar parsauran di bagasan tuhatay. Horas madihita saluhutna. Barita nauli dihita di bagasan minggutta di Ombason imana tarsura di Evangelium Lukas bindu 10 pitu ayat 10 sada sahat tu ayat 10 sia. Hujaha madihita hamua kamanginang tapai hutihut ma di bagasan rohat tabe songonon ma di dok hatana. 10 halak nahuliton. Uju mardalan ibana dopak Jerusalem di bolus masian tonga-tonga ni luat Samaria dohot Galilea. Lahobongo tu sadahuta pajupang maibana dohot 10 halak nahuliton na jongjong maddaw-daw. Di pagogo nasida ma suara nasida akanin nama Jesus Guru asi maroham diham. Jadi ninna iba nama marnidasa. Lau mahamu patuduhon dirimu na tuak kamalin. Jala dina lahoi nasida gabe iasma nasida. Alai mulak dosa halak sian nasida dung diida naung gabe malum ibana. Dipagogo ma suarana mamuji debata. Dipatukap do dirina tu joloni Jesus mandok mauliate. Jala halak Samaria doi. Alainin na Jesus mamangalusi. Da 10 nasida naung gabe ias di dia do nasianari. Dangadong jupang HP naolo mulak pasangapon debata dukon ni halak dagangon laos ninna mamandok ibana. Hehe maho lahoma hapor siaon mido paluahon ho. Disido sahat ni turpukta marsangap ma debata. Hurian itu hatta na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus. Minggutta di Ombason iba di bawah terang tema hapor seaon na paluahon. Iman yang menyelamatkan. Hamua manginang nang akan apo sobulung na marpungu hita di bagas joro ni tuhat taon na 2 arion hami kena fludo mula terbindeng di BG Hamuna memang belum pulih sekali. Alai memang sampai boy iba 2 hari dang melakukan aktivitas dang lao markator tukator ni gereja ala memang macai lemah do pardagingon HP fludo. Jadi naroha mahamua manginang ay parsahitono PHP ay buluna jolo fluiba nunga adokyan stok obat boy do HP dang mempanbe ala panahitipe nung halam hebat lau menyerang daging nibe. Atau mungkin daya tahan tubuh yang sudah semakin berkurang. Dinamar sahitiau jalahuhut mangarade jami taon hamua kamanginang tarbortik ma turohakku. Garuf luau hanya batuk pilek saja, badan tidak enak,
dang nyatusan be boydo dar durdar sudia kaulau. Banyak hal yang tidak bisa kita jangkau, godang akaulau nasoboy terselesaikan, apalagi muse boydo merasa kekurang nyamanan di bagasan nguluniba. HP dipatudu ma di bagasan turpukon nahuliton. Di bagasan bahasa Indonesia didok penyakit kusta. Manang somal do tabege lepra ninna ati hamuak kamanginang. Nang peanggo di zaman si saunarion dang apaladong be natabereng na sakit kusta ate. Karena apa? Kemajuan teknologi kesehatan yang sudah sangat canggih nung ngagodang akasahit-sahit na joloi dang pola robe si saunari. Alay memang di partikianon hamua kamanginang di partikian ni turpuk taon molo didok sahalak na huliton molo didok seorang yang kena sakit kusta atau sakit lepra ibana dakolan mangae sakit secara fisik. Molo hudok nak kining holan sahiti secara fisik boydo ubatan. Dungi muse boydo ba muse melakukan aktivitas nangpe berkurang volumena. Alai mole didok kena huliton jala marot dingonding muse tupatik ni si Musa na dibaen tuak kahalak Israel godang do angka aturan tuna sakit huliton. Ima ikon di pasisi sian parsauran dao sianaka keluarga dang boy jonok manang natuise bahkan yang paling parahnya mereka akan disebut najis dan dikatakan seperti penyakit turunan. Jadi hubayak koma molo sahalak kapena hona sahit nahuliton nunga terbayang di pikiran na mangolu alai mate. Hidup akan tetapi begitu mengenaskan. Ido. Alani ido molo didok di bagasan tikion jauh-jauh nasidatu Yesus dengan suara yang sangat kuat. Yesus guru asima roham dihami. Yesus guru kasihanilah kami. Sai di jauh nasida dohot gugu ala di boto nasida ido pengharapan nasida. Ai di boto nasida ido nabui mamboan nasida haruan sian hamaolon nasida. Alame makamu akamanami dohot inanami molo hudok nakining sahit huliton bukan sakit secara fisik saja alai tarlumobi adong do nang akka gudang hal na manakan di bagasan parangoluan na. Jala molo tabereng saha tu bagasan ombason kita mau jujur katakan bahwa penyakit dan kesedihan penyakit yang mendera yang paling parah bukanlah kanker, bukan penyakit akan atadok noang na maol diubati manang nasongon covid na baru berlalu daong. Tapi penyakit yang paling parah dan yang paling menyedihkan kepada seorang yang ditimpanya adalah ketika dia dijauhkan dari persekutuannya. Danga dong mengalubi ihamwa kamangina. Ditiki di pasisi ibasian parsaora. Ditiki orang lain hanya memandang sebelah mata. Ai songonodoi. Dia kehidupannya seperti ini. Tapasisi mak. Bahkan godang dohalak. Holan alani perbedaan persepsi pandangan. Nang songonimu se dohot akka hal-hal na adong di bagasan muluna. Dan holan alani sahit secara fisik. Mace godang do nang mungkin akahala Kristen pe patupahon na songoni. Pasisiak kadongan sian parsaorang mamilit-milit pardonganon membuat kelompok-kelompok tertentu dungi muse
pajongjong nang akka pardonganon na eksklusif. Dan bahkan di akka parsaurani menganggap orang lain tidak ada. Jadi hamu amanginang ido sahid nama cai renge. Ido na sahid nama cai ngeri. Ay molosongon na hulito noon di pasisi na sida. Alani parsahiton. Alani aha mabiar bali. Ido kan mabiar bali. Alam yang macemurado bali. Dungi muse. Alam memang ya menurut aturan Musa mereka harus diasingkan. Tidak boleh ada di tengah-tengah kita. Alena sasitong na lobi siani. Benar-benar do. Ido benay dokon. Ikon daw do nasida tinggal sian hatoropan. Dang boy jonok tu aka masyarakat banyak. Jadi di dokon minimal mereka itu harus ada berdiri dari orang yang sehat 10 meter. Minimal. Idom bain jauh-jauh nasida tu Yesus. Yesus guru. Asih maroham dihami. Tuhan kasihanilah kami. Ido. Mereka terus bersuara. Terus disuarahon nasida. Alanyaha di rohana sida inilah kesempatannya. Selagi kesempatan itu ada, mari kita terus memanggil dan menyerukan nama Tuhan. Selagi kesempatan itu masih ada, mari kita terus menyuarakan supaya Tuhan mendengar dan berpaling kepada kita. Nah, tapi kamu kamangina puasa berteriak nasida tu Yesus asa dipayeleng Yesus si pareonna jala dibereng Yesus dopak nasida. Ala memang taboto mereka butuh kesembuhan hidup. Mereka butuh pertolongan. Mereka butuh perhatian. Jadi di boto nasida, ai di bagian nasida Yesus lewat, mari kita pakai kesempatan ini. Jadi hamu akamanami dohot inanami, akai sena jauh-jauh tu Yesus adalah mereka memang benar-benar membutuhkan Tuhan Yesus. Akai sena manggora Yesus, nama jauh Yesus di bagasan pardalanan lingoluna. Memang benar-benar do ibana membutuhkan Yesus di bagasan nguluna. Alani ido molununga malas kita menjauh Yesus, molununga malas kita martangiang, molununga malas kita muse pasangapon guarna unang-unang do. Kita secara tidak langsung mengatakan saya tidak butuh Yesus. Dang rikot dia. Molo songoni jala songoni tapatupa di bagasan par ngoluota. Jala hamo kamangina molo tabereng 10 halak na hulitonon. Jauh-jauh nasi datu Yesus nuain pe digorahon do tuhita. Bican dilehon de batati ki kesempatan ni tajauhon matibana ahana solot di bagasan rohat tai. Apakah sekarang kita juga sedang dalam sakit penyakit? Tajauh maguarna. Nama rukil dohita saunari hamua kamanginang alani rumah tanggata, alani anak kota, alani dongata, alani ekonomita, alani godang hal namasa di bagasan parnguluata. Tajauh maibana, bican lewat ibana tikil. Mumpung Yesus lewat, ale Tuhan, asiroham dihami. Ya Tuhan, kasihanilah kami. Ala sasitong nahamua kamangina, dangadong naboy tarbawa kita roman dapoton Yesus selain hanya bermohon dan bermohon. Dangadong naboy tadok tibana, ale Tuhan tatap maau. Ai ruas naburju doau. Dang boy, ade Tuhan asih maroham diau, ai songonon doau di huriakku, punguan nabur judoau, naringgas manupahi ulaon,
na dengan berpikiran positif dan segala hal-hal yang terbaik. Jangan dong boy tapakasahon songoni. Selain apa? Tuhan asimaroham dihan. Kerendahan hati. Dengan kerendahan hati tunduk meminta kepada Tuhan songon 10 halak nahuliton karena memang mereka membutuhkan. Hitape. Nah benar-benar tak butuhkan do Tuhani di bagasan parnguluatta. Ini benar martangiak kita. Ini benar roh kita tu bagas joroon. Ini benar marpasorak kita di tonga-tonga di aka parpunguatta. Dohot di aka parpunguan naasi. Dungi mo sehamu aka manami dohot inanang. Di BG Yesus do na 10 nahulitoni di BG alay ahama didok ibana. Lao mahamu patuduhon ma dirimuna tumali. Patuduhon dirimuna tuaka malim. Holanido nanidok ni Jesus. Alai molo dipakai 10 halak logika berpikir nasida hamu akamanginang ini Yesus haduate. Kami meminta kesembuhan. Ale disuruh kami patuduhon diri tumalik. Yang notabene mereka yang sampai kepada imam dan menunjukkan diri adalah mereka yang sudah sembuh. Ala memang holan malim do naboi mangalehon sertifikat dengan distempel nau sehat nasida jalaboy muse marsal. Ayo dang dope. Masih ada penyakit itu. Alai bahasa nunga disuruh kami lao mandapoton mali. Songonido gudang dingolut tati hamu akamangina. Banyak hal di luar nalar berpikir kita na pinatupa ni Jesus laho patuduhon basa-basana. Sarupa do nakina iturpo epistel taikan sinaman aido. Ayanggo di rohana haluar manian si Elisai ahamedo kibana. Haluar manian mana mendapot tonang. Di jama pamapatakku. Di jauh magowar ni Tuhanda asamo nangang. Asam aluma. Aliaha may suruh. Mari di mahopi tuhali tuai Jordan. Hola ni dari suruh. Tidak masuk di akalnya. Medun wain. Dang masuk di rohana. Manang napamurahu. Manang nasapelehu. Atau mungkin dia dianggap saya ini seorang panglima tertinggi di negara Aram. Saya ini seorang yang hebat. Tapi apalah si Elisa dan boy Roman dapot tonang. Yang siap tu pikirannya. Berbeda dari apa yang diharapkannya dengan apa yang disuruhkan kepadanya. So ini nakiningan nang nasa 10 halak nahulitonon. Edo, menurut tabereng memang kamu akamangin nang ragam do di ben Jesus pamalupon akan amarsahi. Si pata do ditiup tangan na. Si pata do dilakopon tu si malolong na. Si pata do nang hatana mandok hehe maho maragam di bait Tuhan. Alay tabereng diombason, Yesus hanya katakan patuduhon dirimuna tuaka mali. Alay diulahon nasida do. Dengan bergegas pergi jala didok dinalahui nasida gabe iasma nasida. Alkitab mengatakan mereka menjadi pulih. Di Bibel tadi dok gabe iasma nasida. Masih berbeda dengan kalau dikatakan sembuh malum hamu akamangina. Mulai dok dison gabe ias mulu malum ibana boido malum parsahitonna ale adong aka bekasna. Apalagi penyakit kulit tati hamu akamangina. Biarpun sembuh kan angkala ipos-ipos na adong dope bekas-bekasnya itu masih ada. Nah, alai mulai dok dison gabe ias pulih nina bersih dengan tidak ada bekas sama sekali. Sarupa songos sinaman nakini na di epistel tay. Dung mari di ibana
gabe iyas may bana polay dokon nakiningan songon poso-poso na baru tu. Di paluan na sida, di pamalum, bahkan dipulihkan lebih daripada sebelumnya. Urian itu hatta. Tabereng disi bahwa memang nang pedang sia tu pikiran niakan asapului manang na asing sian na di pikiran na sida na binain ni Jesus laudo na sida diulahon na sida ide benda didok di bagasan turpukta di ombason hapor siaon ido paluah hapor seaon bukan hanya sekedar mengatakan aku percaya alai didok-do ikon adongdo gerak berikutnya yang melanjutkan manang na mempraktekkan hapor syaota nak kiningani dedang saya holan mandok porsea dang saya holan mandok ruas na burju alai tongdo marpambahenan yang mau kamangina tongdo nang tusi dang saya holan mandok songon dia keberada atta dak saya holan mandok aku percaya kepadamu Tuhan alai ditikirona masai pitor murado nang biahaton dungi muse murah-murah muse digempaskan gelombang-gelombang ketakutan itu dungi muse minggir manang na mandau ma sian akka parsauran dang alani ido molo dipatudu di ombason di pamalum Jesus manang dibain gabe ya 10 halak na hulitoni hamua kamanami dohot inanami dipatudu do disi kuaso ni debata yang tidak terbatas jala naso boy pinikiran ni jolma secara logika dan juga secara nalar alai diulahon di ngolu niaka jolma na porse dungi muse didok hamua kamanginang dung malum na sapului hola sadado namulak mandok mauliate ipe dipatakas do hamuna halak Samaria muse do inina eunik do halak namar sahiton na sapuluon ay margabung do na sida halak Samaria dohot halak Jehuda hapesa sitong na sian secara hal na biasa musuh bubuyutan do halaw nate ay halak Israel soboy lewa sian halak Samaria pe soboy lewa sian halak Israel alai hape boy do penderitaan membuat mereka satu boy do penderitaan membain mereka bersama aido rak do nasida dang apali do kon nasiai rupani ay nakpe hulito kuda ali halak Samaria mandau mahosyak kami dang apa lasongoni ali rap do nasida di bagasan ombason dinalao mandalani parsahitoni unik do jala pala dipatudo do dison namulak mandok mauliate ima halak Samaria heran do Jesus da 10 nasida nong gabe ias di dia do nasianan siapa kata yang ni Jesuson hamua kamanginang ternyata Tuhan merindukan hati yang penuh syukur dan mengucap terima kasih saat kita menerima berkat-berkat Tuhan ate ido ayuna ngatong duk dapok las ni rohai gudang dok kana songoni wah apalagi misalnya doa keperlombaan ate mau nang imana wah ido dungi muse adong nang akalas ni roha na ido lalap di euforia lupa mandok mauliate na ido nuay kubera naking ditiktingta malua mayana kota molo sosalaham nakikujahami 35 halakate yana kota nang makatindakon haporsyaon di tanggal 10 Oktober nanaeng ro sering dohita molo lalap dia kaulaon kaido lalap ma dungi muse aka hal-hal na terutama
na pinikiran na sida bohama mamben pestaod denggan aido isedo siudangotta ahado catering na ido apalagi muse songok kami misalnya kaparopuan ahado baju kuate asa songon na cantikau berengon di pestai dungi muse apalagi songon na musim saunari olo manangin atay mandok to matay o mapake pa asa sarupa hita ay kan couple kan asa sarupa hita dungi asa songon na kompak di bereng ninna kan aydo gudang do kamat tanolo ale gudang do na soolo aydo olo do nagsongoni nah saha tu saha tu akka penampilan do saha tu akka hal-hal na baru manang na pinatudu semacam menunjukkan euforia yang terbesar. Alani ido nangpe adung dihita lasni roha hamwa kamanginang buado hita patuduhon mandok mauliate tutuhani. Sotung do naidokon nakinian secara khusus tuak kaya anak kota. Saido holar rame-rame nai alai dung sai ipe nunga dakya behita ringgas manuruk kaya anak kota. Bado hita nang mandok mauliate tutuhani diaka basa-basana nang pinasahat na dihita. Bado halak lalak marlas ni roha alai lupa dinalaw mandok mauliate tutuhani. Bado halak godang do halak na dipasu-pasu debata ulawan na akan tetapi melihat dari kejayaannya mamereng sian akka haboyon na justru gabe lupa do tutuhani marhite siya dia may yang harusnya diperbanyak adalah ibadah alay nunga sibuk memperbanyak harta idonway justru yang seharusnya diperbanyak adalah perhatian kepada mereka yang membutuhkan alay justru godangdo na membuat naso milikna nunga adong naing tabba gudang hape dihilala do pasu-pasu ni debatado di sido akalupa halak nak mandok mau lihat itu debata dang holan nunga malu mau Tuhan mau lihat ma dakolani alay memang tabereng do digulut bahwa kamanginang saat kita menerima betapa banyak yang Tuhan berikan. Aido. Apalagi di minggu-mingguan manang di bulan-bulanon rata-rata do huriat taha KBP marpesta gotilon. Dihita saluhutna. Sian akka pesta gotilon ni buado hita nang pasahaton tuhurian itu hatta. Bohado hita nang pasahaton asa marhite siani dalatta alanang dipasu-pasu debata nani ulatangan dohot pikiratta. Di bainido molotung di bagasan ombason ternyata Tuhan di paima-ima do hita dinaro mamuji ibana. Apakah Tuhan itu kurang pujian? Tidak. Nang sota puji ibana marsangap do guarna. Alai ikon pasahatot tado jabar tuna taluk majaloi. Hasangapon pamujion kemuliaan hanya menjadi milik Allah. Alai didok do dison adong do sahalak penafsir namando yang 9 orang nasomulak mandok mauliate sasitong na naso ditadado ise dirina. Alani akahalak kape nasopoto mandok mauliate tutuhani adalah mereka yang tidak mengenal dirinya. Nah hurang, nah dipasu-pasu Tuhan ulawan yang tidak ada apa-apa, tapi Tuhan berkati ido hita na mekmet dia dopan di Tuhan alai di baik kita gabe marlapata. Alani ido naik kita hamuak kamanginang mamuji Tuhan. Mandok moliate diganuk akan ang pinasahat di debatatu hita. Godang nang nilehon ni Tuhan ini. Godang ragam nang pinasahat na. Las ni roha berkat-berkat akayanakon akahamamamalum ni sahit
pasu-pasu marhite ragam na adong dihita. Di baini mo se, tabereng ma, didok tu na sahalaki. Hehe maho, lao ma, haporsyaon mido, paluaho ko. Didok sok kamu akamangina, nasa halak na mandok mauliatei, dia bukan hanya sembuh secara fisik. Alai didok, marhite haporsyaon na namananda Tuhani, di ibanado hangoluan sogoti. Di ba ini, molo didok di temata di ombason, haporseaon na paluahon, haporseaon na marpangulahon, haporseaon na mandok mauliate, haporseaon na bergerak terus untuk menyatakan berkat Tuhan di kehidupan kita. Naing papos rohatta paluaho kita di bagasan par nguluota. Di bahenido nang hita saluhutna. Marhite haporsyaot tay tajalo do godang pasu-pasu ni debata. Taulaho mai di bagasan rohana mandok mauliate jala maparatiatehon nang akana dilambukta asa harorot tape gabe pasu-pasu nang tuaka na gumalia kita. Tuhat tama mandongani kita. Amen. Martangiang mahita. Pasu-pasu matuhan hatandang mamakulingi hami di bagasan Arianon. Di patuduhok kodo Tuhan. Denggan ni basang asini roham natoktong mangasi ihami. Daw siyan nalar berpikir nami di patupahodo ding ulo nami Tuhan. Ajari hami manandai siyan haporsyaon nami madalani jala patupahoni di bagasan asini roham. Pasu-pasu parhalado dohot ruas ni huriam nadong di HKBP bonang indaw Tuhan. Marhite siyan akka uluan nami, akka full timer, nang akka parhalado nami na makobasi di hurion. Nang songoni sude ruas ni huriam, asa nang sude pakobasion na sida, toktong ale Tuhan, parohon sangap di guarmu na badihen. Kuberek kami, adong do piga-piga ruas ni huriam na tongon di bagasan parsahiton. Topot manasida Tuhan, apehon tangammu nagok huasoy. Jala huboto hami, marhite haporsyaon nasida, songon hatam diobbason. Jupang nasida do hamalumon, nang hagogoon mangadopi parsahitoni. Suang songoni, diaka nang rencana-rencana ni huriot Tuhan. Upasahat tami Tuhan, patulus ma mardalan dohot denggam, gabe sangap di guarmu nabadiay. Atong moliate madihual yamang pardenggan basa. Pasu-pasu sa luhut ngolu nami. Sudehami akanaro marsoba di bagas coromon. Akanaboy mengikuti ibadon marhite live stream. Marhite nang akadongan nami pe. Nasoboy de perodio bason asiroham. Tatap hami. Sailehon di hami tiki kesempatan nauli. Jala Tuhan pagonggok pontu bagasan rohan ng pikiran nami ikon say marguru jala marhaposan tuho Tuhan asi maroham dihami sesa dosa panglasyon nami Tuhan marhite Jesus Kristus na punang ulo nami martangia kami tuho. Amen. Taparade mendeta marhite nomor edeo 435 ayat sada dohot udutna puhut papungu pelean paduahon dohot pelean khusus. Yesus
hadopan ni debata martangiang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na denggan, dohot na sa ulibasan na mauliutos. Upasahat hami masyon na nilehon mi tuhami pelian nami tuho, sa ijalo may gabi uap na kutsus di jolong. Pasu-pasu may jaramoti, asa parhasya kami pelianon, patimbulhon harajaon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di Portibion. Buhay maruhan nami marhite-hite tondim, asalam hutan dahami godang ni si lehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami mandok mau liate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Asana ilehon mi, Potirori kamatan. Asana kutuki, Rodi salut hartaku. Upasahat itu Alea manami na di Banua Gijang say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomone roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Dehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami tugihon tu panguncunan, palua mahami sian pangabi. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahita. Disodako Tuhan debata mabohina tuhita jala asi marohana midahita. Didopakon Tuhan debata mabohina tuhita. Jala di pasaurohon madamena tuton ditabe. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Di hamuama namin ang akan na po sa bulong dihita. Iya. Selamat hari Minggu madihita, tuhat ta mamasuhita sa luhut na. So nguni matabe siyan para halado.